Hospital del Sur tuqina qhiparakipuniñäni, uksa tuqinxa qullirinakaxa yatiyawayapxiwa, 50% pïkatäwiwa marka markachirinakaruxa utjawayi. Ukhamatxa, ukham pïkatäwi utjipanxa askirjama jupanakaruxa qullataski sasinsa yatiyawayapxarakiwa. Tenemos pacientes que Jichhakamaxa, yaqhipa marka markachirinakaxa terapia intensiva tuqinawa jikxatasipxaraki, ukhamaraki yaqhipa usutanakaruxa yaqha hospitales tuqinakarurakiwa apayatäxaraki, kunatixa sapürunjamawa pïkatatanakaxa aksa tuqiruxa purinipxaraki. Ukhamatwa niya 50% pïkatatanakawa aksa tuqiruxa purinipxaraki, kunatixa mayür urunakaxa phisqa usutanakakiwa purinïna, jichhaxa 11 usutanakawa sapürunjamaxa aksa tuqiru qullayasirixa purinxapxaraki. Ukhamapinxa marka markachirinakaruxa sawayaña munaraktwa. Nayrïriwa kunsa katuqawayapxchi ukkhaxa, askinjamawa medidas de bioseguridad tuqimpixa phuqhasipkakiñapa. Ukhamaraki sapürunjamawa barbijo ukatxa amparanaksa jariqasipxañaparaki. Ukatxa janiwa kuna qutusïwinakansa chikanchasipxañapäkiti. Ukhamata jani juk'ampi pïkatäwixa utjañapataki.